What's for lunch today? Hi guys, it's me はっちゃん。皆さんこんにちは、はっちゃんです。Today I made a tuna steak, マグロ丼 over rice. Just like this. Can you see it? Yeah. 今日はですね、マグロ丼を作ってみました。I will show you how to cook it. Let's get started. Ready? いただきます。